s lxir a Leqbayel. Ṛebbi ihḍer zik s lenbiya i lejdud-nneɣ, ihḍer-aɣ diɣen deg wussan-agi ineggura. Amek? Ittmeslay Ṛebbi s nnuba-agi i kun-isfehmen ayen inefɛen i lxir-nwen. Ittmeslay Ṛebbi. Ḥessiset! Mselxir fell-awen. Win iḥessisen si 15 n yuma-agi i nnuba-agi, isla targit n yiwen n lmumen isefren si ddunit ɣer laxert. S waṭas n ḍeyqat d lehmum i yessefk i lmumen ad ikcem ɣer laxert, ulac lwerd mebla isennanen. Amsafer-agi ibda ad iddu deg ubrid iḍeyqen, lameɛna yufa tewɛer tikli imi yesɛa taɛebga tameqqrant f weɛrur-is d ddnub-is. Acḥal medden yumnen s Ṛebbi am netta, bɣan ad ddun deg ubrid iḍeyqen, lameɛna d ddnub-nsen i ten-iḥermen. Iwakken ad yexfif walbeɛḍ i tikli-agi, ittwakteb, isefk-as ad idegger mkul taɛebga d ddnub i t-yessennḍen, iwakken ad yazzel s ddwam tazzla yellan zdat-s. Amek ihi ara ikkes taɛebga-nni? Akken yettxemmim umsafer ɣef irkul leḥwayeǧ-agi, ibda yettayes, imi abrid iḍeyyeq yettali. Yerfed allen-is ad iferrez tiɣilt yellan zdat-s. Amek ara tt-yali s tɛebga-agi? Yeɛya bezzaf. Taswiɛt-nni, rsent wallen-is ɣef yiwen usɣar ibedden deg yiɣef n tiɣilt. Seddaw-as cwiya tella aẓekka yeldin. D acu-t asɣar-nni? I d-yenna iman-is. Ila am ṭṭejra, lameɛna ila aɛekkaz nniḍen yessemren fell-as yusawen. Iban-d am win ibedden iḍelqen ifassen-is. Acu d lmeɛna n wayagi akk? I d-yenna iman-is. Akken i d-iqreb ɣer usɣar-nni, teɣli tɛebga ɣef weɛrur-is. Di taswiɛt-nni, ifhem aɛekkaz-nni d ṣṣalib ɣef i yemmut Ɛisa Lmasiḥ ɣef ddnubat n wat ddunit. Aẓekka yeldin iqerben ɣur-s, tessefhem-as belli Sidna Ɛisa iqqim 3 yyam deg uẓekka uqbel i d-yeffeɣ deg-s, yeḥya-d seg lmegtin. Iddem taktabt-ines deg wawal Ṛebbi, iɣra imeslayen-agi. Win ur nessin ara maḍi ddnub, Ṛebbi irra-t ddnub fell-aɣ iwakken ara nuɣal yis lḥeqq Ṛebbi. S tidet, d lehlak-nneɣ i d-iwwi, d leɛtab-nneɣ i iɛebba. Lameɛna, aẓekka-nni yeldin, tesɛa lmeɛna fell-as, i d-yessuter iman-is. Dɣa rsent wallen-is ɣef lektub nniḍen di tektabt-is. Ula d kunwi ihi, ḥesbet iman-nwen temmutem deg lǧiha n ddnub, teddrem i Ṛebbi deg Ɛisa Lmasiḥ. Alaxaṭer lijaṛa n ddnub d lmut, lameɛna tikci n Ṛebbi d tudert n dayem s Sidna Ɛisa Lmasiḥ, Ssid-nneɣ. Amsafer imuqel ɣer tɛebga-nni yeɣlin f weɛrur-is, yerfed allen-is, icekkeṛ Ṛebbi imi as-yesseḍher leɛǧeb-agi, iserreḥ-as i ddnub-is, s laman n win yemmuten deg umkan-is ɣef ddnub-is netta, iwakken ara t-yerr d aḥeqqi zdat Ṛebbi ass n lḥisab. Akken ittru amsafer s lefṛaḥ i yesɛa deg wul-is, qerben ɣur-s tlata lmelaykat yelsan llebsa ilemɛen am yiṭij, sellmen fell-as, nnan-as: "Lɛafya ad tili fell-ak." Dɣa amezwaru yenna-yas: "Ttwaɛfan-ak ddnubat-ik." Wis sin ifka-yas llebsa tajdiṭ deg umkan ijerbuben i yelsa ɣer tura. Yenna-yas lmelk: "Zdat Ṛebbi akk lxir n bunadem ila am ijerbuben-agi ay tḍeggreḍ, lameɛna tura s llebsa-agi ilan am lḥeqq Ṛebbi, tuklaleḍ ad tkecmeḍ ɣer lǧennet." Lmelk wis tlata ifka-yas ttabaɛa n Ṛebbi deg yinir-is, alaxaṭer mebla wayagi ur ittwaqbel ara deg lǧennet. Akken ibedd umsafer, iddubez s lefṛaḥ. Siwlen-as lmelaykat, nnan-as: "Tura, sya ɣer zdat, tesɛiḍ diɣen isem nniḍen. Ur telliḍ ara kan d lmumen, d amsafer deg ddunit. Lameɛna telliḍ d amasaḥi, imi yefda-yak Lmasiḥ." Dɣa ǧǧan-tt ad itbeɛ abrid-is. Segmi teɣli-yas i umasaḥi taɛebga-ines n ddnub, yufa iman-is d lxelq ajdid. Tura, izmer ad iddu deg ubrid iḍeyqen s lefṛaḥ deg wul-is, s tikli ixfifen, alaxaṭer leḥwayeǧ tiqdimin ɛeddant, uɣalent akk d tijdidin. Yesɛa ul ajdid, tikli tajdiṭ, tudert tajdiṭ. S leɛqel, akken itbeɛ abrid-nni iḍeyqen, iqerreb-d ɣer yiwen udrar iɛlayen ittusemman Lweɛrat. Imekta imiren imeslayen-nni s waṭas n ḍeyqat d lehmum i yessefk i lmumen ad yekcem ɣer ddula Ṛebbi. D tidet i d-yenna, ur yessefk ara ad ḥesbeɣ, alaxaṭer ttwakksen-iyi ddnubat-iw, ad afeɣ kullec yeshel. Alaxaṭer tura ad iyi-tbeɛ aɛdaw Ṛebbi Cciṭan, ad iyi-swexxer deg ubrid-agi. Lameɛna s lefṛaḥ ilan deg wul-is, ibda ad yali adrar-nni Lweɛrat s ssehla. Akken yerna cwiya tikli, ibda ad iɛateb. Yeɣli ɣef tgecrar-is, annect i yewɛer ubrid-nni yettalin. Lameɛna yugi ad iḥebbes tikli, idum, ulamma yewɛer fell-as lḥal. A leḥbab, tḥesbem abrid n lmumen n Sidna Ɛisa yeshel? Ur yeshil ara. Deg-s aṭas n lweɛrat, yerna Cciṭan dima yetbeɛ lmumen-nni ad t-yesseɣli. Lameɛna win yesɛan deg wul-is lefṛaḥ deg umeslak-is, ilan yid-s mkul lweqt, mkul ssaɛa, izmer i kulci. Amasiḥi iceffa ɣef imeslayen-nni di lektub, ad nḍegger mkul ttɛebga n ddnub, ad nazzel s ddwam tazzla ilan zdat-neɣ, ad nersu allen-nneɣ deg Ɛisa ilan d ssebba d ukemmel n laman-nneɣ. Win ɣef ddemma lefṛaḥ ilan zdat-s, iɛateb ṣṣalib, ikerreḥ leḥcima, iqqim tura ɣer uyeffus n lkursi n Ṛebbi. Win iteddun deg ubrid n Ṛebbi s laman s Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ur yessefk ara ad iḥebbes tikli neɣ ad imuqel ɣer deffir, ɣas iwɛer ubrid. Ad ilin lweɛrat, lameɛna Ṛebbi ur aɣ-ittǧerrib ara nnig tazmert-nneɣ. S leɛqel, amasiḥi iwweḍ ɣer umkan usteɛfu i d-ihegga bab udrar i wid ittalin. Iqqim deg tili n tnuqlet, ikkes deg iciwi-s lkaɣeḍ-nni i as-ittunefken ass amezwaru deg useffer-is s ufus umceggeɛ, ibda imiren ad iɣer deg-s. Lameɛna iɣleb-it yiḍes. Wissen acḥal i yeṭṭes uqbel i yesla i ṣṣut i s-iqqaren: "Kker ad tedduḍ!" Iduqqes, ikker, iruḥ deg umkan-nni n lehna, tuɣal-as tazmert cwiya i tikli. Ṛebbi ilan d ḥanin, issen acḥal i yulwa bunadem. Ur aɣ-ittǧerrib ara nnig tazmert-nneɣ. Ifka-yaɣ awal-is i aɣ-iṣebren di lweqt n leɛtab. Lameɛna, mi ara aɣ-ikkes leɛtab-nni, issefk ad nekker, ad neddu s ddwam tikli-nni ilan zdat-neɣ. Ad nersu allen-nneɣ ɣef Ssid-nneɣ. Sɣur-s kan ara naf tazmert ad neddu ɣer zdat. Akken iwweḍ umasiḥi ɣer yiɣef n udrar, iẓra sin irgazen yuɣalen s tazzla. "Aha, acu i ken-yuɣen imi tettazzalem akkenni? Acu tufam deg ubrid?" Sin irgazen-agi llan d imsafren diɣen, yiwen isem-is Bulxuf, wayeḍ Bucek. Bulxuf iǧaweb-as: "A Sidi, qleb iman-ik. Ula d keččini, nebɣa ad neddu deg ubrid ṛṛeḥma Ṛebbi, lameɛna nufa yella lxuf deg ubrid i win yettdumun deg-s. Dayen, ur t-nezmir ara ad nuɣal s axxam." Tfehmem a leḥbab acḥal i yellan ibeddun tikli deg ubrid n Sidna Ɛisa? Lameɛna mi ara afen iman-nsen di leɛtab, lxuf neɣ deg ddiq, mi ara afen aqehher deg ubrid-nni, ur s-zmiren ara, ulamma fehmen d abrid Ṛebbi n tidet. Imiren, ttqelliben iman-nsen, ttuɣalen ɣer deffir, nekren win immuten ad ten-isellek. Ma d umasiḥi, iẓra lxuf ilan i win ur nettdum ara deg ubrid-nni n laman. Inna-yasen: "Ɣurwet, ma tuɣalem s axxam, ad temmtem s ufus wid-nwen. Imiren acu i yellan zdat-wen? D taxṣart d lḥekma Ṛebbi, imi ur tdumem ara deg ubrid-is." Lameɛna i win ittdumun, ulamma iɛteb, tella tɛemmamt n tudert fell-as. Tudert-agi, d tudert i yettak Ṛebbi, d tudert n dayem di laxert, i wid iqqimen d ṣadqiyen alma d lxar. Bu lxuf d bu ccek ḥebsen, ttxemmimen taswiɛt, lameɛna ṛwan leɛtab. Iṛuḥ-asen laman-nsen, uɣalen ǧǧan umasiḥi ibedd weḥd-s. Ma d netta, ihuzz uqerruy-is, itbeɛ-iten s wallen-is armi ruḥen mebɛid. Imiren ibren iman-is, yedda ɣer zdat. Akken iteddu, iger afus-is deg yirebbi-s ad ikkes lkaɣeḍ-nni iwakken ad yaf kra n ṣṣber di lektiba-s. Lameɛna yufa ulac-it. Ah, acu ara yexdem tura? Issen mebla awal Ṛebbi, lmumen ur izmir ara ad iǧhed deg laman-is, ad idum deg ubrid armi d lexxar. Ur yethenna wara, armi iqleb iman-is, yuɣal ɣer umkan-nni anida iɣleb-it yiḍes, yufa lkaɣeḍ-nni ɣef lqaɛa. Amasiḥi, akken iǧǧa sin imsafren bu lxuf d bu ccek, yerna imi yufa lkaɣeḍ-is, yuɣal ɣer tikli i iteddu deg ubrid iḍiqen. Lameɛna, ataya, ibedd zdat-s cciṭan. Deg leɛmer i yeẓra yiwen umexluq i t-isemcabin. Dɣa cciṭan igzem-as ubrid i umasiḥi, iwakken ur yerwel ara. Yenna-yas: "Tura heggi iman-ik ad temmteḍ." Dɣa yejbed fell-as tiḥerbunin iceɛlen, ibda yekkat umasiḥi yid-sen, wa deffir wa. Amasiḥi yejbed iskin-is iwakken ara isemneɛ iman-is. Waḥed ṛebɛa n ssaɛa cciṭan innuɣ yid-s, ttemɛabaren deg way gar-asen, lameɛna yiwen ur iɣleb wayeḍ. Cciṭan yufa yewɛer lḥal fell-as, ur iḥseb ara yesɛa annect n tazmert umexluq-agi. Dɣa s tazmert-is irkul, cciṭan yewwet-it, imi yebɣa ad isseɣli iskin deg ufus umasiḥi. Issen mebla iskin-is ur izmir ara ad t-imneɛ. "Hataya tura, ɣelbeɣ-k," i s-yenna cciṭan. Yebda yettkellix ɣef umasiḥi, yenna-yas: "Tura mmet, tura ur tesɛiḍ ara tazmert merra, imi i ak-kkseɣ iskin-ik." Lameɛna amasiḥi yufan iman-is ɣef lqaɛa, iḍleq afus-is, yeddem iskin-is, yenna-yas i cciṭan: "Ur ttzuxxu ara fell-i, ay aɛdaw-iw. Mi ara ɣliɣ, ad uɣaleɣ ad kkreɣ. Mi ara qqimeɣ deg ṭṭlam, d Ṛebbi ara yuɣalen d tafat fell-i." Icfa ɣef imeslayen-agi i yeɣra di taktabt-is. A leḥbab, lmumen iffren awal Ṛebbi deg wul-is, izmer a s-iǧaweb i cciṭan di lweqt ujreb. Dɣa awal Ṛebbi ittuɣal fell-as am iskin iqeṭṭɛen. Ṛebbi deg wawal-is yenna-d: "Selset iman-nwen s lḥerǧ n Ṛebbi merra. Alaxaṭer mačči ɣef lǧetta d idammen i yella umenɣi-nneɣ, lameɛna ɣef lmirat lqurn-agi n ṭṭlam, ɣef lerwaḥ imcumen. Selset iman-nwen s lḥerǧ n Ṛebbi, iwakken ara tzemrem ad tɛaṣum tiḥila n cciṭan." I tura, iɛedda lḥal, issefk ad neḥbes. Tḥesbem amasiḥi ittwaɣleb merra? Tḥesbem iqqim seddaw iḍarren n uɛdaw-is? Ḥessiset ddurt i d-iteddun ɣef lweqt-agi, ad teslem ayen iḍran. Nnuba-agi tettili mkul ssebt ɣef lweqt-agi, yeɛni ɣef 12 ɣir 4 deg yiḍ di Lezzayer, ɣef 1 ɣir 4 deg yiḍ di Fransa. Nnuba Lexbar Lxir tettili mkul tlata s taqbaylit diɣen, ɣef 9 deg yiḍ di Lezzayer, ɣef 10 deg yiḍ di Fransa. Nnubat-agi i snat ttwafen deg lpust-nwen deg Transworld Radio Monte Carlo, onde moyenne 205 mètres. Ma tebɣam ad tfehmem akteṛ deg ubrid n Ṛebbi, ketbet-aɣ iwakken ara ken-nceggeɛ kra n tektabin, ama s teqbaylit, ama s taɛrabt, ama s tefransist. Tella diɣen leqraya s taɛrabt lakk s tefransist, lameɛna mačči s taqbaylit. Ketbet i Radio Défi, DEFI, boîte postale 102 RP, 38003, Grenoble, Cedex, France. Ad ɛawdeɣ s taqbaylit. Radio Défi, tabwaṭ n tibratin 102 RP, 38003, Grenoble, Cedex, Fransa. Ad ken-ibarek Ṛebbi, mkul yiwen ad ken-ifeǧǧeǧ s tafat-is.